Dimapur ada krong pria towara joine doboka ang namalong karjap soy haihuya thengpi kapakreb jiangring. Charchi malong hawar rongkera sekar clear sai kideng. Trading license ke langchari ji aphan KSA Howrah Ghat pen volongkama ji aruatum BMB chairman aphan pinpura lo kapajir. Karbi Anglong live birta sonmang phinili sami julibe pe hin panali tum to ana phan seta me kardom bajiriglo kardom. Tangti bini prime time birta ang ton pen chethana mixena. Karbi Anglong district lapen Dimapur adak an krong plia towar pikaselam non malom pangcheng pon bomlo. Bangsa towar pikaselam pon ajok doboga pen Karbi Anglong alo nang kilu cheng kilir seng doboga reserve forest ang nampia jo karjap soy hahuya theng perong doan kepakrep e jangring thetan. Karbi Anglong district alopen Nagaland state along an lakrong pli atowar pi kewana joini suri atheng pi theng pran ke pakrep nang ke dokoga jaw Assam along phan krepli tokbor isi mate 14.1% kilir seng nangabi bomlo pusi satellite data analyze researchers University of Maryland hinpensi pangdak ponlo Lasungsi Hojai district doboka pen Karbi Anglong nang kilurahut nang ki phocheng kilir seng pen ning ke clojet doboka reserve forest along karjap soy haihuya thing pisetami bangso krong priatowar kaselam ponahut rong suri sose ke krep dunjangring thedunglo bangso putha klardagalam the bikrom terana longpen arju ponsenan kardom Karbi Anglong live kelang ratum tuan pinil dum Karbi Anglong live pen ladak doboka la bangso anama pia dosi dolo ilitum Karbi Anglong a district naki lut mate East Karbi Anglong naki lut cheng la bangso ang nampi ke phocheng la bangke ladak ke Hujai district lo la bangso Hujai district ke parlo pon jasabet la bangso ang nampi penangana ningkan pen areng lok do tum husi la bangso areng lok tum pen kevan sikuna theng pi pen cheng lok la son teo ka theng pi pen cheng lok la son karjap so theng pi ladak doboka ingnam pi long dolo la bangso theng pi ke do karjap so ajo jenesi ladak ke selfie zone mate ladak reservation kelang me nai adim lo ladak ta same si ning du bang non for land la bangso na ke li je posi non bang ke cameraman pakka kon dung la bangso theng pi non bang ke for land na ke li ajok si non bang ke la son si alang litum forest ahin pen alang litum forest ahin pen la bangso alang litum markings same people lo Ningkan pharu pen kidotang atheng pi ke pakrepen kapajok ponje phanpura kedam tang preni phai inkoira clear ni all muslim student union atum pen kache song aside dingpon bangso kache song pona hut trees give us life trees give us oxygen stop cutting trees save the world nitumta chithedo nituma phan nang pidadri pura thengpia rongalong ketara sai dingpon ilitum climate change pen chenglok ilitum pirthi thengpi theng pangjong sabi te kuson si ilitum muni rakhai same kereng pomala so alam matha ponsi amsu tum sitame labangso protest alang tum ajai mek deng ponlo labangso alu alang litum non helang alang litum pabon pon labangso protest same pabon ponlo unan ke labangso towar pajok loji phansi alang litum tak kache song pon padu ponlo lasi labangso thengpi jong si four lane pen jong si pipon pe kapre ka direction jong si pon lupulo de labangso anakelang me adim an selfie zone an so se labangso thengpi theng pangkar jam so joni si lapu ilitum Karbi Anglong nang ki lutcheng labangso district nang ki ludhut labangso ang nampi ke phocheng labangso doboka reserve an so se kelang me ke non bang ke four lane nang ke li joni si labangso thengpi same pipon lap pola se Bikram Teran report Karbi Anglong live Karbi khai long isi hako phusar phisara kaya hutpen habar rongkerasi nangarkli bom wang bomsi peneng le thota jirikin deng rong supia dungkedo charchi marong along habar rongkerasai dengpon bangso habar rongkerasi karklipon lake rijaelong kecho thormate phiju karli thijok phagleng inki inket kecho pen kabajok ponjia phan lapen anparta lahaya pi kapawang vedeja phansi bangso habar rongker karklasai dengpon ponlo Lasong si kedam tang preni phai inkoira pli arni charge mahawaralong hawarong kerkar klia sai dingpon
bangso hawa rong kerkar clear long ningkan kang thim rong robalong ajira royalong kidun ka selet len naya bang phatuma phansetami aning ki rong panja phanpura nong esetami kipi pona jaime dengponlo bangso habar rong kerkar li kidam tanga por hoda bangke don thom don pia tumsi chingrum pen arkli ditilo satame penenga ningkana bangke ke ongdung adona tum cherap chitu ponsi bangso hawa rong ker arkli ponlong lupusi rara tumpen ningjepon Warong kerong itu mening karong tek-tek akhir itu hot pisar-pisar tum pentala bang suaron ke klem pom dam bom bang bang di sini tum ke dantang ke litum don pro langsung si klem start pini ning kanan bang ke litum ning karong cepi dam akhir nang iklang bang ke litum ki klem ke dam pom mesen nampi nam dur ka piru long sai ka cuti ki long piru ing lip ing phat alviat cicak lun pen sami itu anam hirju me long itu klem pom mes me pun mi ada pot la bang so se ki klem pom bom la pen bang so se ki klem pom pini ning karong la ong edes sami la so price ni itu jongjung ka chirung pen tum bang potro ka chirung pen sino pak bal basket hini sami tum ron pon lo la so ke ron pon ning karong alam te bang ka pilo la ke nele tum ke dam tang ke ceng aprang don thom la son se krem ta pining an bang ni tum don thong ke prai siarat e don pen pharo troxy ka chirung pen sini tum la bang so akami klem ka pichun po la so ning ka sam ma te so ning karong pen sini tum ong edes tam la so ka khela bang isi time pass ma te isi ning karong chole thot tate next kami klaim tum hanta ning ka pirung poni ban sini ong edes tam klaim pon bangso hawa rong kerkar clip pon laki ningkan ni segalong choklem chodam pen danglok kachori chorlan kido kedam lapen rong rup ki messenger phansi aningkan bangta ar clip on verlo puta ningje pontu la bangso hawa rong kerong long choklem pon bangge aprang si nili hinten mate kachini da mate kita ke lage ningkan isia long hike mate tu Cuklem chodam ki ke sompen ke dan long habar hapat mate hidi ing long mate ipranimu kidu ke dam ki misenji apansi laso hawara bage isi ani ke ong tu pen kini na ajeng isi di klem long atuma phan la puson chingki chethan pen si lam chak chitu ko la pen kini ani abange kati ko la puson si ni timbange ini ngang ningkan li ko atanang klem Jiri Kindeng Pen, Samsung 80, Karbi Anglong Live. Karbi Students and Youth Council Haraghat Regional Council Kechari Ponjia Phanpura Chedon Sarpen, Longsodaring Lengapan, Maipu Lapen, Edison Tokbia Tumapan, Kongchon Bangarpu, Kepekpon. Kedamtang preni phai inquiry clear ni dong mokak forest IB along Karbi Students and Youth Council Haraghat Regional Council atum arpu kimi kechepeka mai padopon. Kedamtang KSYC Haraghat Regional Council mai phu burasing rongpi kechari pon patang pa mesi non puthot bangso song kachelana pon thujia phanpura mai pharpu longsodaring leng lapen kongchung bangarpu Edison Tokbia tuma phan arpu pekponlo KSYC la ke rachare asong long kachera pabe lasi lo kacharle asong pina potsi mentune ke sarkar pen kache song nanga hutta nangle rokta hai lapen kheya ki song along kai kita karja dun thip thek verji aphan an parta lo ke chale anat anso se akang tu yang deng ke charli ji aphan kabor idun pen eprang anso se ke mesana ken kam kache jor thek ja phutakta mai long jasmet chingki chathan pon KSYC Haraghat Regional Council ke parlo area council ke do analongta kache humri dampen anso se KSYC aja kong kache pherang thekja phanta chingki chathan padoponsi ke bangji KSYC mahang ke thegani ka talong ponje phuthakta chethan pon bangso mayalong KSYC tiripia maya maiphu prakash terang kongchun bang bipul tiso abarim KSYC Haraghat Regional Council maiphu burasing rongpia tumpen danglok pinangan KSYC asongja lapen klembang phubang phetumta chetong don Forest IB along nitum mai padopon laga kapre kamai kali nitum Karbi Students and Youth Council ini Haraghat Regional Committee Haraghat Regional Council mande song arona teng pen ikan hini pen rotang te litum arpu celanai so teng pen sipini alang litum aprang claim abarem tum nikan hini so tam sejudasi pini aku puthot nilitum dak Haraghat Regional angkang song puthot ke pang pon thuji aphan mate ke farman karja pon thegi aphan litum nona kimi amai phu la pen chun bang ingwai ponlo la amai nilitum la dak dong ka forest IB long pando bang la lo nili kedam tang ningkan ithom bak Haraghat Regional mai fu claim lo se hula so committee bang ke pini an bang ke ningkan ithom chok lo se pini bang ke pualeng li long sudaring leng la pen pu long edition tok bi alang li tum han si
นี่เลยตุ้มเกเคลมกังอนเอเกดำตั้งนิงกันฮินี่เกทอมเกเคลมกังอนเอกำอันบังเกวัวลังเลยตุ้มฮันซีอุทอดดอกมกเป็นเซมซิงอิงตีการเบียงลงไลฟ์Amreng constituency angkang jirikin deng pen kahilo kilometer inkoira phoso se wanpung parong along APHL se song kangdang amai kangni ahut BJP asong aphan ning ka chithei kabidada jok arong penamatsi APHL se along chi oidun plan APHL se asong aja kong kachapang tang ponji aphan pura prek jama habaralong mai thai ka parupon bomason thotsi kedam tang inkoira pli arni amreng constituency ka parlu jirikin deng pen ka hello kilometer inkoira pho so se wanpung puarong along ta amreng constituency APHL se committee atum pen mai padupon Amreng constituency APHL si mai phu Rajesh Phangcho pen kachapa hemphu amai along aluhi sarpo aman pen baithalang so LAC APHL se mai phu Bikram Hanse chunbang Dhonesor rong phar pen danglok pinnang an kacharab dona bang phu bang phiatum ta chetong don Maya long Jasamet ke Wangjilang Arni APHL se songa jakong an so se kapang tang ponji aphan chethan chimun padopon si BJP a sarkar atum ke chari ke chok chha phuthak Maya long pen karbo padopon Lapusana pora hor hadak rong arara tum kaningja tengke non ke dobama sarkar atum ke claim ke dam ke chok che chini dun pami lapen non ke khibom CM tuliram rong hang 6 sedul long ria long 6 sedul arona tengpen nangchari pipedara potsi militum wanpung rong arara tum ke BJP chi OC pini pen APHL se long dunang kok lopusi chethan renti PC ake hai pi rina terang pi alang li asonson development rally program ke claim alang li hem thiku bolong pendel che samar lokke lake rada tum jok lule alang li tum development program a rally a meeting yong sinang biji pulo tangte wan pung rong son son along pendel nang simara nang bitha alang li tum pendel kim ye phan check nang ke roiji aing chi na thongkram nang ke roiji a tarpuli nang ke roiji phan aeroplane ben siwanangi duwara welang lasi ilitum elected MSC dame pinilal bang clear loje alang methang constituency long alang le sai che claim kle Karbiang long autonomous council CM alang li pubom development MSC wise alang li tum rally ki bi set stame pinil tum theklong daklo Wanpung LP school it was established in 1956 pinil tum theklong lo condition awalan dawe isi school do pulotang tela dak campus along boundary wall donangji laso school along toilet barpi barso ke do thai donangji laso school long somar dum phan mesen drinking water facilities dak water plant donangji lahai hui bangke iltum dak thekang long le pin lo lapen this is the only school in Wanpung sitame iltum ladak ini iltum somar ka char li ji thai a condition bangke tinupi khangjang Jiri kindeng pen something ingti Karbiang long lan Volongko maji hithia long kulat kachubi atum arona teng pen trading license doma avima phuthak tarlip damnang chipusi pini KSA Volongko maji pen Hauraghat aru atum chelangsi Bokolia mate Volongko maji municipal board chairman are deng pinpuralu kapajodam Volongko maji mate Bokolia municipal board chairman Hemsing Deronaphan kapajir bangso pinpuralu along alang litum ke jong atengke Volongko maji hithia long ke do anakula rahem arona tengpen trading license doma avema lapen do poseta a license bang apor kilitang kalima kalangma phuthak klar dakpen kelong japhan tarlip damnang jipusi ke jong paduponlo alang litum pen pherangkia thengno kaningja tengke non malom rong sopia bai kang mate town bai kang along kulat kachubia tum trading license ave pinta kulat ingpuara titi lasila haya bangke ke chok chet he big khangjang lasini litum ke tarli pona hu jong sikomania kulat trading license kabi long lok pulote labang so kulat ki inghapon chekji pusi pachini pon Student Association Harakha Regional Committee pen pu alang litum Bukulia head branch mate Volongko maji head branch atum pen isi town committee tumhan memorandum ke pajir dam labang so memorandum along ke jong pon labang ke trading license aputhak par ke check ye phan si permission ke han asal labang so puthak pini tum town committee chairman lapen commissioner domen tamil adak chethan chingwai labang so puthak ko son pen tong ke claim ke dam nai ma asi pini
nilitum tami lang litum ban tahan kang lo litum ang song tami penap diffuse tami la council lang principal secretary along tami litum chitong tami la hai puthak ching wai dai mi pha trading license puthak ko son pentong council tum PRC vipin ben trading license PP nang kok ma kopi criteria tong ke tolang mal hai puthak penap ni tum tami halada municipal board mate Bukula town committee chairman sir Hemsing Tironalong nilitum trading license puthak memorandum ipak na pajir masila baso memorandum long nilitum ki jong pon la bangke puhelo nilitum la olong komaji town along kulat ki bi pon rang litum trading license kavetum do la pena jak ke do dum sitame apor kilitang la son siong asinilitum la bangso trading license kavetum phan puthot ke pachemonai ponji phan sinilitum Volong Komaji Pen, Belson Terang, Karbi Anglong Live. Pininang lituma phan Karbi Anglong Live penang kiwan pila ki isi chuti ki jo phejo birta. Bangso chuti ki jo phejo asai kati ki lake joy ke la pen ali dove. Bangso son lake nempo. Nempo asai kati ki pen methanga hemtun kachalana ponja phan ali long. Lasinang litumta nempo asai tiki ponitha. Sai katiki ang bong pen ke claim ki joy nai ke nempota isonlo jong si nangli nempo asai tiki pa milo le pute nangli hemi huma phana bangke ki choki chun pen danglo osomar lo ka pachari la pen kaprek asaya phanta chepa dorpon on athe no na pora hot nempo nam elina long pharo hinian le tanglo Nempo lake ajara longta jok dunno pupe athe nempo lake karbiak hei chodle aning ke do klapukali somindara dangalong ke do anamulo katumta nempo aning ke hang dobino langdang lute nempo lake hana longta jok dunme ogalong maria long pendanglok penangana sona mungalong jok dunme lancho da kalisi ajang thua phanta sorponme lapenan parda nempo rongta inglong habar ki do tumke me thorpo phelosi pinchong ponpo phelo bisir pen sorsi kangmoy han pinchong po lapusonta klempon pon nempo ke karbi pen kaprega khe tumta chu SMS khaye tumta bihu nangle lo pulote nempo bangke nang vekpo bihu pitha til pitha hai hui ka selam je aphan nasi nempo bangke somindara dang ahithia longta dam un pule pudet seta henone nasi methang kereng abar saya phan nempo re chuti kira asa chilang ektha ali longji Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time birta kala pansi kang toning lo choro lo lang tuma por kachibi ben birta nang kelang dona pot.